Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Prangron Afersi Ministeria fu Kweki nanga Fisi sosrefi, nanga broko ati, ben abi fu tapu na export fu bulansei den bakra e kari en aubergine, antruwa, pepre nanga bitawiri. Bika den bakra feni omen leisi taki fytosanitaire maatregelen fu EU, Sranan no e hori den, meki den gruntu di un kari nai man go moo langa na abra watra. So meki LVV tapu en so langa, den tra gruntu di wi gwenti seni go na abra watra, dati e go anga langa, ma fu so langa, bulansei, aubergine, antruwa, pepre nanga bitawiri no man go moro abra watra exporteer so bun. Granlanti no sribi, den teki tu dorosei expert, sabi bradi ede, sabiman ini den afersi disi, fu meki a doroso fara tak' ere esi i sa yere tak' ala gruntu fu wi e seni go na abra watra. Ini wan Granlanti nyunsuman konferensi, presidenti Chandrikapersad Santokhi pristeri wantu lin, wantu fasi, wantu pasi fu puru wi pipel man nanga yu ini a nowtu di kon, bika soleki fa un sabi, un de ini wan crisis, gesontu crisis, moni crisis, economische crisis, ala sortu crisis miti wi. Dan den lin na fu taki bigisma di psa 60 yari, den teki AOV kba, den go kisi presi fu 750 golu, den go kisi 1000 golu ibri mun. Kinderbijslag, presi fu 75 SRD, den mma e go kisi 125 golu wan mun. Malengrisma, beperkingssma, presi fu 500, den go kisi 750, 750 golu. Mofina osolibisma e go kisi presi fu 500 wan mun, den go kisi 1000 golu. Granlanti edeman, presidenti pramisi taki den lasi sribi, den teki neti meki dei fu go moro fara lekti a nowtu fu a pipel. Ofa vraag en aanbod, a so ekonomia sabiman e kari a sani. Ofa aksi nanga pristeri e go meki a koers tan. So meki a koers no dyompo moro leki pikin todo. No ya so a warti fu koers na parallelmarkt fasi a e seti. Dati meki speculasi, bita-atisma, di a nowtu di wi de kba nanga moni, nanga dala, e dyugudyugu, taki speculeer, a wani pristeri moro, e aksi moro, e teki moro gi a koers. Ma no ya so, dan wan pisten e go de taki a koers e go lusu, meki soleki fa den kari en Suriname Foreign Exchange, wan platform, wan kantoro, wan fasi pe den sma kan luku ala fasi fu a koers no dyompo dyompo, meki bruya kon. So meki vraag en aanbod e go de wan presi fu kan kruderi, fu kan luku en leki wan sma di dan ati-oso. Yu e luku efu en skin faya, yu e luku omeni en brudu de. Na marktwerking den e kari en. Fu tapu a speculeer fu sma di abi bun furu moni, poti wi moro dipi ete ini wan nowtu taki a koers kan lasi pasi. Dati meki a koers e go lusu. So meki a koers e go seti na anu fu Suriname Foreign Exchange. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.